rohanta hami di bagasan hahipason, sian tonga ni bagas nami, hamu pe di bagasan sonang ni roha. Jumaru haroro nami. I ma di ruhut ni habatahonta i. Di na laho udurhononta annon. I ma beremu anak nami. Na laho helamu dohot maen nami borumu na laho parumaen nami. Jumalo pasupasu pandongan saripeon sian Tuhanta marhite naposona i tu bagas joro i. Maihuthon ruhut ni habatahonta i ro hami, parboruonmuna marga Siahaan. Pasahathon na uli na denggan dison huboan hami. Sintuhu ni sipanganon i ma pamuhaion ni ulaonta. Asa anggiat buha ma pasupasu Debata Jahowa sian banua ginjang. Otik so sadia na huboan hami on raja bolon. Didok na tuatua, sititik ma sigompa hotang ni ari bahen rompuna. Tung songon on pe hinauli hinadengganna. Boanboan nami ro ma na boanhon hamuna, Tuhanta ma pasingkophon marhite pasupasuna. Tolu sahat ma tu bontean. Dipasupasu Debata ma dohot sangkapta on. Denggan jala leleng hita mangolu sahat ma hita tu panggabean, sahat ma na tu parhorasan. Mauliate, annon ma jala hita. Laos tajalo ma dengke. Mauliate ma dohonon nami tu raja ni parboruon nami Siahaan. Ala tangkas sahat do hamu sibagadintua nami on di pangantaran anak, di pangantaran boru di bagas jabu nami. Jala sonang do huida hami. Dipasupasu Tuhan do parlangkaonmuna sahat tu bagas bagadintua nami. Songon i dipasahat hamu, i ma tudutudu sipanganon marbuahi. Sai anggiat mambuahi na uli mambuahi na denggan di angka hita na marhula na marboru. Bagot na marhalto ma tubu robean, ba horas ma hami na manjalo, i ma dipasahatmuna, lam tu gandana ma hamu na mangalean. Songon i hupasahat hami ni on dengke sitiotio, dengke siudurudur, mandioi angka na uli angka na denggan di hita na marhula na marboru. Ala na naeng taboan ma angka borunta dohot angka hela nami, i ma tu bagas i joro ni Tuhanta, angka na naeng manjalo pasupasu parsaripeon. Sai rap udur ma di angka na uli angka na denggan di hita, mambuahi angka parsaulian ma di hita saluhutna na marhula na marboru, sititi ma sigompa golang-golang ni pangarahutna, tung songon on pe na hupasahat hami, sai Amanta Debata ma manggohi sude angka pasupasuna. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, nunga sahat angka na uli angka na denggan di bagasan sibagadintua nami on, sahat ma hita di parhorasan, sahat ma tu panggabean. Bapa di dalam surga, Bapa yang kami kasihi dan kami muliakan, Engkau yang baik, Tuhan Yesus. Segala puji dan syukur dan hormat kami, Tuhan, kami panjatkan kepada-Mu, ya Bapa, atas kasih dan anugerah Tuhan yang begitu besar dan melimpah yang kami terima pada saat ini, Tuhan, di hari yang bahagia ini, Tuhan Yesus, di mana, Tuhan, kami sudah melakukan adat yang masih kecil, Tuhan, marsiboaboa i, tonga jabu ni Amang Bao dohot Eda dison. Tuhan, masih sude angka ulaon na gelleng. Sonari, Tuhan, naeng borhat ma hami tu gareja, di mana Tuhan akan diadakan pemberkat nikah yang kudus buat bere kami. Tuhan, kami serahkan, Tuhan, setiap acara demi acara ke dalam tangan kasih-Mu. Biarlah berkat Tuhan kuasa Tuhan memberkati kami. Terima kasih, Tuhan. Dari selesai gereja nanti, Tuhan, kami juga akan mengadakan adat. Biarlah Tuhan Engkau mencukupi kebutuhan segala apa yang tersedia di sana, Tuhan. Engkau berkati Bapa. Biarlah Engkau hadir di tengah-tengah setiap acara demi acara kami, Tuhan. Kami serahkan semua undangan kami hanya ke dalam tangan-Mu. Biarlah kami bersukacita untuk memuji, memuliakan nama-Mu. Berkatilah, Tuhan, dari awal, pertengahan hingga akhirnya nanti, Tuhan, adat kami. Kami serahkan ke dalam tangan kasih Tuhan. Berikan kesehatan, kekuatan kepada bere kami berdua, Tuhan. Terima kasih ya Bapa yang baik. Ampuni kami dari segala dosa kami, Tuhan, agar kami layak di hadapan-Mu hari ini. Terpujilah, termulia nama-Mu. Bagi-Mulah segala puji, hormat, kemuliaan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Marudut-udut tondingki. Marhitehite goar ni Debata Amanta, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong, sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu, jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholmi. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on. Amen. sian buku Parjamita, sian Raja Salomo. Parjamita bindu 3 ayat 10. On ma dibahen i, nunga tung hutanda ndang adong na dumenggan di nasida, nda na marlas ni roha dohot manghatai na denggan saleleng di ngolu. Ondolanna, tingkat yang paling baik atau klimaks, sihalashon dohot sihabutuhon ni jolma. Tanda jala marlas, tanda jala bahagia, hayati kehidupan ini secara baik adalah marlas roha, manggarar pardenggan. Raja Salomo mamereng pardalanan ni ngoluna nang raja, dohot sude angka ragam ni pengalaman di ibana na laho marhulou. Dibereng ibana songon i, sonang na ngolu i, alai di luar ni istana godang angka problem, dohot mangulahon na denggan. Marlas roha. Tanda-tanda unang marsak-marsak. Unang marsak-marsak, unang manombo-manombo, unang, ya, stres-stres gitu lah ya. Kadang-kadang stres-stres. Yang dulu-dulu ya. Wah, itu asal dulu juga, normal. Nah, itu so. Suami istri, kalau suami istri, isi kita otak ini, nah, jangan. Jadi, marlas roha. Latih dirimu marlas roha. Nang pe godang do angka musuh di otak, alai cobalah menghayati itu menjadi bagian ni las ni roha na patut sihalashononhon mauliate tu Debata. Jala laos udut ni i ma muse tongtong sai mangulahon na denggan, aha dope na sibaen on. Jadi na marsaripe hamu na dua, Henry, Pika. Jujur ma tu hamu. Ke depan ini ya, ke depan. Mungkin saya masih kurang baik ini sama dongan saripeku ini. Jadi, mungkin saya kurang baik sama si Pika. Sering katakan, ya. Pika juga sering juga katakan itu. Mungkin saya kurang baik juga sama si Henry. Ya. Sonari dalam hal sadari kamu. Di pardalanan ni ngolu parsaripeon. Jujur do halak na marsaripe, mardalan parsaripeon na jadi kecewa. Karena apa yang dia harapkan adalah kebahagiaan. Kalau bersama dengan dia, walau badai, saya akan tetap aman, nyaman, tentram. Kayaknya seperti itu ya, pengalaman manusiawi. Semua orang mengharapkan seperti itu. Alai kalau terjadi masalah itu, tidak selamanya harmonis. Saya sudah dengarkan waktu counseling, ya, tidak harmonis. Ada saja. Jadi, sedih do. Godaan itu adalah, didok hami ma, asa jelas-jelas di hita. Anak dohot boru nami, sahat di pe ari on, pita domu ni holongmu, dohot asi ni roha, pasupasu ma nasida. i do bagabaga ni. Hamu ale angka ingatingat hamaol ni Debata, ditangihon hamu do naeng marbalas. Antong tangihon hamu ma jo hata ni Debata, taringot tu pardongan saripeon ni halak Kristen. Didok Debata jo, ndang denggan sasada baoa i unjung, hubahen ma di ibana sada gogo panggurupi ibana paetangkon. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon nami ulina di asoalan ni na marmena na paulakhon jarum. Pangalahon do nang marhua ni na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirang jolma. Songon on do didok Debata. Hamu angka baoa, haholongi hamu angka parhundul i, songon Kristus na mangkaholongi huria i, na mangalehon dirina mongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap baen hamu nasida songon dongan panean ni tubuan na so rasu. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boru, dioloi haparuntuan ma baoa i songon pangoluina i. Ai baoa i do ulu ni parhundul, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon botor, hormat, homar, mardongan halakoan dohot sangap ni Tondi, parange ni boruboru i, i ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na mamparangehon hata ni Debata ma hamu, sumurhon parasirohaon, habasaon dohot hasiamean. Masipangundunan ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut ritu ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot pangincahion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai i do rahut-rahut ni na sumena. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna, jala saluhut na binahenmuna marhite-hite hata manang pangkataion, tongtong ma i marhite-hite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaon. Antong, nunga binege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongan saripeon. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale paholi. Henrikus Mansian, Siahaan, Siahaan. Olo do mangkatongtong di jolo ni Debata, saluhut di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Rofika, boru Lumban Tobi, S.Si. Na niulilimu dari Mangku Saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, umparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena. Jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu suhut. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dokkon. Na manungkun ma ahu tu ale inang, si Rofika boru Lumban Tobi, S.Si. Mangoloi si Henrikus Mansian, Siahaan. Baen dongan na saripe. Na olo do ho mangkatongtong di jolo ni Debata dohot saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do Henrikus Mansian, Siahaan. Jadi sino. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalahon na ture maradophon ibana, dohot mamparangehon parange na badia, bahwa halak Kristen ho. Jala na so tupa mangido ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu suhut. Tuhan sada roham, mangoloi saluhutna i, dok ma. Antong maselehonon tangan sian hamu parumakhon padi. Naposo ni Debata do Amanta. Marhite goar ni Debata Ama, Anak, Tondi Parbadia do awan do. Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirang. Amin. Jalo ma pasupasu. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma parsaripeonmuna on. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana tu hamu. Sai didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna i. Amin. Anak kami berdua, ada cenderamata dari gereja yang sangat berharga. Apabila kamu sering membaca buku ini, di dalam buku ini terdapat kunci segala jawaban di dalam perjalanan hidup kita. Jadi harapan kami, janganlah hanya sekedar diterima, hendaklah selalu dibaca. Jadi terimalah.